fel lot o'r llyfrau. Gai annog chi, mae'n gymorth wrth astudio y gair. So y ddau lyfr yna, ac mae yna fwy fel chi'n gweld yn y gornel. Ambell i beth eto, trefn o ran parcio'r car, mae yna daflenni yn yr ochr i gael taflen i hwyluso parcio, neu gael caniatad i barcio. Mae yna gofrestru fan hyn, os ych chi'n ymweld, byddai'n dda cael eich enw chi i ni gadw cofnod o pwy sydd yma. A mae'n sôn am y costau yn y cefn, a falle bod fi heb bwysleisio hyn digon, mae yna gostiau aruthrol. Ac felly, mae gofyn i chi ystyried o ddifri ger bron Duw, a dwi'n gallu cyfrannu, ac os chi'n gallu, bydda hynny yn cael ei werthfawrogi. Ac yna mae rhaglen yr wythnos ar yr ochr fan hyn, mae'n dda i chi gael hwnna i chi wybod beth sy'n digwydd. Translation, hopefully the translation is working. Thumbs up, yeah, lovely, da iawn. If there's a problem, just put your hand up or go to the back and they'll try and sort you out. Okay, diolch yn fawr. Ar ôl y cyfarfod, mi fydd yna gyfle eto i ni gael paned gyda'n gilydd. A hefyd, fel o'n i sôn neithiwr, os ych chi'n teimlo bod Duw yn siarad gyda chi, a chi eisiau jyst amser i weddio, neu fod gyda chi gwestiynau ar ôl yr oedfa, os ewch chi i'r pen pella medrys 4, mi fydd yna o leia 2 berson fyna i weddio gyda chi, neu i ateb rhai cwestiynau. Pidwch bod yn swyl, pidwch gadael i gwestiynau i fynd. Os yna gwestiynau gyda chi, mae yna groeso chi ddod draw i fyna ar y diwedd. Ac yna, ambell i beth arall, bore fori, mae yna gwrgweddi fel bore yma 8:30, oedd yna griw da, bore yma, byddai'n hyfryd gweld mwy eto. 8:30 yn y coridor hyn medrys 2 fi'n credu. Ac yna bore fori hefyd am 11, yr ail yn y gyfres efo Steffan Jones, gai annog chi i ddod. Gyda nos y fori, mae trefn ychydig yn wahanol. Mae cyfarfod yr un amser ag arfer 7:45, ond mae yna wahoddiad i chi gael bwyd fan hyn. O 5:00 ymlaen, mi fydd yna fyrddau ar hyd y lle, ond bod chi'n dod â'ch bwyd eich hun, boed hynny, bod chi wedi trefnu bwyd, neu bod chi'n ordro take-away neu beth bynnag, a bod ni'n bwyta fan hyn gyda'n gilydd, yn cael cyfle i gymdeithasu ymhellach gyda'n gilydd, ac yna mi fydd yr oedfa'n dilyn yn arferol am 7:15. A mae hynny yn anogaeth i ni gyd. Mae'n hyfryd edrych o gwmpas a adnabod gymaint o bobl, ond os ych chi ddim yn nabod rhywun, gai annog chi, cewch chi weld y person yna. Bydde fe'n brifo i ni gyd os bydde rhywun fan hyn yn teimlo'n unig. So gai annog chi fynd a cyfarfod a Christnogion a bobl falle sy'n ddiethyru chi, yn ifanc, yn hŷn, gai annog chi wneud hynny os gwelwch chi fod yn dda. Credu dyna y coeddiadau. Heno, ni'n edrych ymlaen i Nathan Monday, i ddod i weinidogaethu ni. Mae Nathan ar hyn o bryd yn yr eglwys yr Heath. O'n i ddim yn nabod Nathan, sa'r blwyddyn, 5-6 mlynedd yn ôl, ond ddath i'r gogledd tra bod ni'n y gogledd, a dod i adnabod Nathan a Ienna i'w wraig dod i'w caru nhw yn fawr iawn. Gwneud edrych ymlaen i gael Nathan, a bydd Catrin yn cyfweld a Nathan mewn ychydig, ond cyn hynny gadewch i ni weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad, i ni yn diolch unwaith eto bod ni'n cael rhyddid a cyfle i ddod, a dod gyda'n gilydd fel brodyr a chwiorydd i dy addoli di. Ni wedi cael ein annog bore yma i dyfoli di, wrth i ni ystyried aberth a dioddefaint Iesu Grist, o arglwydd pa dafod all dewi am hyn, cynorthwya ni i weld o'r newydd, maint dy gariad di yn rhoi dy unig anedig fab, maint cariad Crist yn darostwng ei hunan ac yn goddef yn y math fodd. Ac wrth i ni nawr edrych ar dy air di eto heno, ni yn gweddio y bydde di'n siarad â ni yn ôl ein hangen, a trwy'r cyfan y bydde di yn cael y clod o'r wyt ti'n ei heiddi y bydd Crist
ei hun yn cael ei ddyrchafu fel y mae yn y nef. Clyw ni nawr trwy garha wrtho ni am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, nhw'n ni godi i ganu gyda'n gilydd yr emyn gyntaf. Fel yr hydd a fref am ddyfroedd. Nawr, mae bobl Caerdydd yn gwybod o'n i ddim yn deall beth oedd ystyr hydd a fref, a wedi esbonio iddyn nhw yn wrong dwywaith. Fi'n cymysgu fy hunan. Hydd yw carw ifanc. So fel mae carw ifanc yn brefu, desperate am ddŵr. Wel, felly, mae fy enaid i yn deheu am fod yn agos mwyn profi wrth gwmni di. Wel, gadwch ni godi i ganu hyn gyda'n gilydd. Gadwch ni weddio. Diolch i ti o Dduw ein Tad am yr arglwydd Iesu Grist ac am y sicrwydd sydd ynddo fe ac am y llawenydd a'r gobaith sydd ynddo fe o arglwydd. Dyrwn ni weld o'r newydd y sicrwydd y gobaith yma ac ar ein i lawenhau a gorfoleddu ynddo fe. Clyw ni nawr a trwy garha wrtho ni yn enw rhyfeddol, yr enw mwyaf mawr erioed y glywyd sôn, enw ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Anghofiais i ddweud ar y diwedd mae yna baned ac ar ôl rhyw gwarter awr mi fydd yna fideo yn cael ei dangos hefyd am yr awakenings, am y diwygiadau. Rhyw gwarter awr a mi fydd hynny yn medrus 3 neu 4. Hynny yw nid yn y lle paned. Wel, ni'n mynd i godi mewn munud i ganu eto, ond cyn hynny, fi'n mynd i ofyn i Catrin jyst i gyfweld â Nathan. Bydd rhai o'ch chi'n nabod Nathan o falle nid pawb, felly bydd yn dda ni wybod chydig fwy amdano fe. Diolch. Croeso cynnes, sy'n plîs ni, Nathan. Braf dy weld i, braf cael ti gyda ni. Bydde ti'n hoffi cyflwyno dy hun i'r gynulleidfa, dweud rhywbeth am dy gefndir ti, fel bod nhw'n dod i dy nabod ti? Fenw yw Nathan.
Dwi'n Gymro. Dwi'n dod o Sir Gar yn reiddiol, ond mae'r acen yn gymys, cos dwi wedi byw ym mobman. Priod a Ienna o'r Iseldiroedd, a mae bachgen bach gyda ni o'r enw Seth Johannes. Hyfryd. So ddethon ni, fel oedd Gwydion yn gweud, i dynabod i pan oedd ti'n byw lan yn y gogledd. Ti eisiau gweud rhywbeth wrthon ni am dy yrfa di a lle wyt ti erbyn hyn? Ie, ar ôl gorffen yn y byd academaidd, es I fyw yn hi mawr Wybbynan, sef man geni William Morgan. Nes I cwrdd ar ewch I yna. Ers ni ces I fy ngalw gan Dduw I wenedygaethu'r gair ac erbyn hyn dwi yn yr hyth, fel yr assistant. Hyfryd. Felly, fi'n iawn I gredu nes ti'n dilyn cwrs diwynyddiol, Mudiad Efengeledd Cymru, bydde ti'n hoffi dweud rhywbeth am dylanwad y cwrs yna arno ti? Mae'n gwrs arbennig. Tua 28 o ni, dwi dal arno fe, achos mae fe'n 4 mlynedd. Cwpl o wythnosau flwyddyn, dyn ni'n cael amser da'n gilydd ymryn y groes. Dyna sut nes I ddod I nabod chi'n dda iawn. A mae fel ysgol y proffwydi. Dyn ni does dim gradd ar y diwedd, ond mae fe'n werthfawr. Amser da, dynion am y teuluoedd ni'n dod hefyd fel arfer. So mae'n amser hyfryd. Da iawn. Byddwn ni'n cofio amdano ti a dy weinidogaeth yn yr hyll wrth I ti gychwyn fyna. Beth arall allwn ni fod yn gweddio amdano ti? Dyn ni'n newyddion lyflu, mae Ienna'n disgwyl eto. Felly, babi bach arall, wrth I ni newydd symud I Gaerdydd, a mae lot yn mynd ymlaen yn y capel, felly plis gweddiwch I mi gallu cysgu. Ac hefyd, I fi allu wenedygaethu, ond I fod yn dad ac yn gŵr yn gyntaf. Diolch yn fawr I ti a pob bendith I ti heno. Diolch, Catrin. Diolch yn fawr. Wel, fe godwn ni eto I ganu yr emyn nesaf. Cyn canu, anghofies I ddweud rhywbeth arall, hyn o ar ôl y paned, mae yna quiz. Mae'r quiz yn agored I unrhyw un. Mae'n quiz sy'n rhaid chi fod yn hynod o glefyr I fod yna. Mae'n eitha amrywiol, felly mae croeso I unrhyw un I aros I hynny. Wel, gadewch I ni godi eto I ganu o amnerth I dreulio'n nyddiau yng nghynteddoedd ti fy nhad. Fe godwn ni ganu.
Nawr ni'n mynd i gael darlleniad o gair Duw. A wedi gofyn i Daniel i ddarllen. Ni ddiolchgar iawn, mae yna griw. Mae Bedwyr, Daniel, Lois a Miriam wedi gwirfoddoli lenni edrych ar ôl gwersyll yr ifanc. A mae heb ddigwydd ers blynyddoedd, felly ni'n ail ddechrau, ni'n ddiolchgar iawn iddyn nhw, gan gweddio bendith ar yr ifanc ac arnyn nhw. Mae Daniel yn mynd i ddarllen y gweddio. I ni nawr Daniel o Bala yn wreiddiol, na lle nath ni gyfarfod, ond nawr yn Gaerdydd. Diolch Daniel. Diolch Gwydion. Wel, nes ymlaen, bydd Nathan yn ddod fyny ac yn agor trysorau sydd yn y gair sydd yn actif ac yn byw. Dyn ni'n mynd i'r Hen Testament heno, dyn ni'n mynd i Exodus penod 3, a byddwn ni'n darllen yr holl penod. Roedd Moses yn bugeilio defaid i dad ynghyfraith Jethro o ffeiriad Midian, ac wrth iddo arwain y praidd ar hyd cyrion yr anialwch, daeth i Horeb, mynydd Duw. Yno, ymddangosodd angel yr arglwydd iddo mewn fflam dan o ganol perth. Edrychodd ynta y gweld y berth ar dan, ond heb ei difa. Dywedodd Moses, rwyf am droi edrych ar y olygfa ryfedd hon, pam nad yw'r berth wedi llosgi. Pan welodd yr arglwydd ei fod wedi troi i edrych, galwodd Duw arno o ganol y berth. Moses, Moses. Atebodd ynta, dyma fi. Yna dywedodd Duw, paid a ddod dim nes, tind esgidia oddi am dy draed, oherwydd mae'r llecyn rwyt yn sefyll arno yn dir sanctaidd. Dywedodd hefyd, Duw dy dada wy fi, Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob. Cuddiodd Moses ei wyneb, oherwydd roedd arno ofn edrych ar Dduw. Yna, dywedodd yr arglwydd, rwyf wedi gweld atbyd fy mhobol yn yr Aifft, a chlywed ei gwaedd o achos ei meistri gwaith, a gwn am ei dolyria. Rwyf wedi dod i'r gwaredu o lawr i'r Eiftiaid, a'i harwain o'r wlad honno i'w wlad ffrwythlon ac eang, gwlad yn llifeiria o laeth a mel, carsef y Cananeaid, Hethiaid, Amoriaid, Peresiaid, Hefiaid a Jebusaid. A nawr mae gwedd pobl Israel wedi dod ataf, ac rwyf wedi gweld fel y by'r Eiftiaid yn ei gorthrymu. Tyrs, rwyf yn dy anfon at Pharo mwyn i ti arwain fy mhobol yr Israeliaid allan o'r Aifft. Ond gyfonodd Moses i Dduw, pwy wyf fi i fynd at Pharo ac arwain pobl Israel allan o'r Aifft? Dywedodd ynta, bydda fi gyda thi, a dyma fydd yr arwydd mae fi sydd wedi dy anfon. Wedi ti arwain y bobl allan o'r Aifft, byddwch yn addoli Duw ar y mynydd hwn. Yna, dywedodd Moses wrth Dduw, os af at bobl Israel a deud wrthynt, mae Duw eich hynafiad wedi fy anfon atoch. Beth a ddwetaf wrthynt os gyfynant am ei enw? Dywedodd Duw wrth Moses, ydwyf yr hyn ydwyf. Dywed hyn wrth bobl Israel, ydwyf sydd wedi fy anfon atoch. Dywedodd Duw eto wrth Moses, dywed hyn wrth bobl Israel, yr arglwydd, Duw eich tata, Duw Abraham, Duw Isaac a Duw Jacob sydd wedi fy anfon atoch. Dyma fydd fy enw am byth, ac fel hyn y cofir amdanaf gan bob genhedlaeth. Dos, a chynnull ynghyd henyddiad Israel, a dywed wrthynt. Mae'r arglwydd, Duw eich tata, Duw Abraham, Isaac a Jacob wedi ymddangos i mi a ddeud, rwyf wedi ymweld â chwi ac edrych ar hyn a wnaed i chwi yn yr Aifft. Ac rwyf wedi penderfynu eich arwain allan o atbyd yr Aifft i wlad y Cananeaid, Hethiaid, Amoriaid, Peresiaid, Hefiaid a Jebusaid, gwlad yn llifeiria o laeth a mel. Y bydd henuriaid Israel yn gwrando arnat. Dos dithau gyda hwy at frenin yr Aifft a ddeud wrtho. Mae'r arglwydd, Duw'r Hebriaid, wedi ymweld â ni. Nawr, gad ni fynd daeth dridia i'r anialwch mwyn i ni aberthu i'r arglwydd ein Duw.
Ond ar oedd yn gwybod na fydd brenin Raifft yn caniatáu chwi fynd, ond i orfodi'r ef a law gadarn. Felly, estynaf fel llaw a tharo'r reifftiaid a'r holl ryfeddota o naf yn ei plith. Wedi hynny, bydd yn eich gollwng yn rhydd. Gwnaf i reifftiaid edrych yn ffafriol ar bobl hyn, a phan fyddwch yn ymadel, nid ewch yn waglaw. Oherwydd bydd pob graig yn gofyn i'wch ymdoges neu unrhyw un yn ei thi am dlysau o arian ac o aer a dillad. Gwisgwch hwy am eich meibion a'ch merched ac ysbeiliwch yr Raifft. O boed i ddiw, rhoi ni calon y newydd mwyn gallu cael beth sydd yn y darn yma i rhoi mewn i ein bywyd ni pob dydd. Gan ni gweddio eto cyn canu a cyn clywed Nathan. Nebel Dad, diolch am yr hanes hwn. Diolch am yr stori, yr Exodus. Diolch bod dy bobl di wedi ddod allan o le dywyll, allan o lle o dan llaw sydd yn drwm arnyn nhw. Diolch bod nhw'n gallu ddod trwy ryfeddota i fewn i lle mae gola a chariad a diogelwch. Arglwydd, diolch bod hynna profiad pob Cristion hefyd. Arglwydd, diolch bod ni'n gallu, bod ni wedi cael ein geni mewn lle dywyll, bod ni wedi cael ein geni mewn pechod, ond trwy dy fab di, bod ni'n gallu cael calon newydd, bywyd newydd, teulu newydd a tad newydd. Bod ni yma rwan yn gallu profi dy gariad di. Arglwydd, diolch am be ni wedi clywed bore yma. Diolch am Crist dy fab. Diolch am ei brofiad ar y ddaear yn Getsemane. Arglwydd, diolch bod ni'n gallu edrych ar ei weithredoedd o, ar ei bywyd o, a gallu gorfoleddu, a gallu ymffrostio yn be mae di wneud ar gyfer ein iechadwriaeth ni. Arglwydd, diolch bod mae hwn yn uno ni, bod pob un ohonom ni sydd yn Gristnogion yn gallu canu mewn un llais, bod ni gyd yn gallu gweld pwy wyt ti mewn un calon. Arglwydd, diolch am y brofiad o allu ddod ar y cynhadledd yma, bod ni gyd yn gallu ddod yn ffisegol os ydyn ni yma, neu ar-lein hefyd. Arglwydd, diolch bod ni'n gallu ddysgu amdano ti, bod ti'n agor ein llyged ni i weld rhywbeth newydd amdano ti. Arglwydd, diolch am yr amser oedd rhai o'n ni wedi cael ar y traeth, bod ni'n gallu mwynhau dy greadigaeth di. Arglwydd, diolch am yr hael sy'n disgleirio, sy'n dangos dy gariad di, sy'n dangos dy gras di bob ddiwrnod iddyn ni. Arglwydd, diolch bod gen ni teulu. Diolch bod gen ni brodyr a chwiorydd yng Nghrist. Arglwydd, gad iddyn ni adlewyrchu dy gariad di. Arglwydd, diolch bod pobl yn gallu ddod yma ac esbonio dy air. Dyn gwybod bod nid jyst dynion sydd yn esbonio, ond bod y ysbryd yn cymryd ei geiriau nhw ac yn rhoi nhw ar ein calonna. Arglwydd, wrth i ni adael o wasanaeth yma, gad i ni fod yn pobl newydd. Pobl sydd efo rheswm i addoli, i foli. Diolch am Steffan bore yma. Diolch am yr lluniau oedd o'n rhoi iddyn ni i allu bod mor ddiolchgar a gallu addoli ti. Arglwydd, bydd efo Nathan. Diolch am yr holl paratoi mae di wneud. Ond rwan wrth iddo fo siarad efo ni. Arglwydd, gad iddo fo cael geiriau sydd yn berthnasol iddyn ni. Geiriau sydd yn bwerus. Geiriau sydd wedi eneinio gan dy ysbryd di. Arglwydd, dyn ni'n diolch am ein frawd. Arglwydd, diolch am fendithiau efo Ienna, efo Seth, ac efo'r un ar ei ffordd. Bydd efo nhw. Ac wrth iddo fo ddod yn weinidog yn yr hyth, eto bydd efo wrth iddo fo cymryd y cyfrifoldeb am ysbrydau. Arglwydd, ni'n gwybod bod hyn ddim yn rhywbeth ysgam, bod hyn yn feddwl gymaint. Arglwydd, bydd efo fe. Gad iddo fo wneud swydd sydd yn fwy na swydd. Gad iddo fo wneud yr hyn mae'n gallu efo ners sydd ddim ohono fo ei hun. Felly, Arglwydd, wrth iddo ni fynd ymlaen yn y wasanaeth yma, bendithiad a air iddyn ni.
gad iddyn ni codi ein llyged i fyny at y ti, trwy'r cymylau i'r nefoedd, a gweld darlun ohono ti. Arglwydd bendithiau ni'n gwyddio, yn enw pwerus dy fab. Amen. Amen. Wel, cyn i Nathan ddod fyny eto, byddwn ni'n canu rwan. Gen ni codi a canu. Diolch o galon am y croeso cynnes a'r gwahoddiad i fod gyda chi heno yma. Gallwch chi droi at y darlleniad, Exodus pennod 3, ac yn enwedig i adnod 7 ac 8. Gallwch ni jyst edrych ar hwnna eto. Exodus 3, 7 ac 8. Yna dywedodd yr arglwydd, yr wyf wedi gweld adfyd fy mhobol yn yr Aifft, a chlywed ei gwaedd o achos ei meistri gwaith. A gwn am ei doluriau, yr wyf wedi dod i'w gwaredu o lawr eithdiaid, a'i harwain o'r wlad honno i wlad ffrwythlon ac eang, gwlad yn llyfeirio a laeth a mêl. Most religions, sorry, dwi'n mynd yn y Saesneg, just eiliad, iawn. Most religions operate on a vertical axis in which heaven, or their analog of that state, is up, and the opposite is down. To ascend, therefore, is in some fundamental way to approach divinity. Mae hwnna ddim o'r Beibl. Eiriau mynyddwr enwog a awdur o'r enw Robert Macfarlane yn ei lyfr Mountains of the Mind. A mae crefyddau y byd, maen nhw'n obsessed gyda'r syniad yma o ddringo fyny, yn tydyn nhw. Wn i ddim, oes unrhyw un yma, di bod i Tibet,
Ni'n edrych os mae unrhyw un. Mae yna mynydd yn Tibet o'r enw Mynydd Kailash. 6,638 o metr. A fe bai chi'n mynd i Mynydd Kailash fory, dwedwch, be byddech chi'n gweld? Wel, byddech chi'n gweld neu sylwi ar bobl yn mynd rownd a rownd a rownd, rei ar eu pengliniau, rei yn cerdded. Tua 70,000 o bererinion y flwyddyn. Dychmygwch hynny am eiliad. Mynydd sanctaidd, ond ni chaniateir iddynt fynd fyny. Maen nhw ddim yn hyd yn oed cael twtsio llethrau. I'r Hindiwiau dyma catre Shiva. I'r Bwdyddion dyma yw bwtswm bol, y bydysawd. I'r ymlynwyr bon catref y ddiwiau Sipau Men. Ac yn 1936, yn y mynyddwr enwog arall o'r enw Herbert Tichy yn dringo y mynydd gyferbyn a Kailash ac yn edrych draw ar, neu fel y Sugarloaf ar steroids. A gofynnodd i'r gaid, a oedd modd dringo Kailash. A chybod be wedodd y gaid i fe? Dim ond dyn hollol rhydd o bechod allai ddringo Kailash, ac ni fyddai'n rhaid iddo ddringo'r waliau serth o rew i wneud hynny. Byddai'n troi ei hun yn aderyn a hedfan i'r copa. Mae yna cerdd yn y Beibl sy'n debyg iawn i hynny, a falle fod chi Cristnogion yn meddwl fod fi'n mynd i bregethu ar y salm yna nawr yn lle. Pwy a esgyn ynde, i fynydd yr arglwydd, a phwy a saif yn ei le sanctaidd. Chi'n cofio? Y glân ei ddwylo, pyr o galon, yr un sydd heb osod ei feddwl ar dwyll, a heb dyngu'n gelwyddog. Mae'n salm bwysig ac yn salm rymus, ond mae'r salmydd yn cofio nôl i mynydd sanctaidd arall. Mae'n edrych ymlaen yn y salm yn sicr, ond mae'n edrych yn ôl yn tydi. A mae'n edrych yn ôl i fynydd Duw, fyna, neu'n boeth, yn yr anial, dewch gyda fi nawr, i lethrau Sinai. Mynydd Duw a'r pers sydd ar dan heb ei difa, y pers sy'n mynegu uwchfodiaeth Duw, his transcendence, y perth sy'n mynegu sut mae Duw yn dod yn agos, y perth sy'n dynodi mewnfodiaeth Duw, y perth sy'n dweud fod yna cyfryngwr rhwng fi a Duw. Chi'n cofio emyn mawr Ann Griffiths, pam fod Sinai gyd yn mygu, a sŵn yr utgorn uwchau rad, ca fynd i'w ledda tros y terfyn. Chi'n gwybod y geiriau? Yng Nghrist y gair, heb cael fy lladd, mae ymddon trigo pob cyflawnder, llon gwagle colledigaeth dyn, ar yr adwy, rhwng, y ddwy blaid, gwnaeth gymod trwy offrymu ei hun. A fy ngobaith heno yma, wrth i ni ddringo llethrau Sinai fel petai, yw fod ni'n deall llemyn Ann Griffiths. Edrychwch ar yr adnodau eto. Yna dywedodd yr arglwydd, yr wyf wedi gweld. Felly dewch gyda mi, gadewch i ni gwrdd ar Duw sy'n achub ei bobl heno yma. A mae gen i 4 cy. Ni yn Gymru yma, yn tydyn ni? A'r 4 cy i'n ddechrau y copa. Ni'n deall copaon yng Nghymru. Y cri, y Crist a'r canan. Felly'r copa, y cri, y Crist a'r canan. Felly y copa. Os mae'ch Beibl gyda chi, jyst ewch un tudalen yn ôl. Beth yw'r cyd-destun i'r dringo yma? Wel, mae Duw yn teimlo'n bell iawn ym mhenod 1 a 2, yn tydi? Os yna fiwsig i fynd gyda'r geiriau dyn ni wedi darllen, efallai can Edward Davies, Mr Duw. Maen nhw'n dweud y fod ti'n fyw. Mr Duw, wyt ti gyda ni o hyd. Gormes, gorwel pell, trystwch,
Marwolaeth, edrychwch ar adnod 13 o'r pennod cyntaf. Gorfodwyd i'r Israeliaid weithio dan ormes. Sut? A gwnaeth yr eithriaid ei bywyd yn chwerw trwy ei gosod i lefurion galed. Pam? Pennod 1, adnod 8, mae yna pharo newydd ar yr osen, yn oes? Un sydd ddim yn cofio Joseph. Yn y greiddiol, chybod, yn Genesis, mae Joseph oedd y boi oedd wedi dweud i ei frodyr wrth i fe farw, mae Duw yn sicr o'ch ymwelchu. Mae Duw yn sicr o'ch ymwelchu. Yn y greiddiol, ymweld, mae'n dod. Mae ddim yna. Mae ddim yn teimlo fel mae yna. Yn pennod 1. Pam mae Joseph mor sicr? Mae'n gwybod ei Dduw yn tydi. Ond dychmygwch yr Iddewon, blynyddoedd maith, tawelwch, a'ch cofio'r cerdd na'n Tygau, a Duw, a'r drai, a'r orwel pell. Mae'n teimlo fel yna, tydi? Ble wyt ti, Duw? Ble wyt ti? Efallai dyna beth sydd ar eich feddwl chi wrth edrych ar y newyddion heno yma. Ble wyt ti, Duw? Ble wyt ti? Mae Duw ar y mynydd yn tydi, uwch ben, ac yn weledol, mae'n teimlo'n bell o'r bobl. Dyna'r iaith mae'r awdur yn mynegu, mae'r bobl yn y cwm, yn yr aifft. Mae Duw ar y mynydd, ar yr ucheldiroedd, a mae'n teimlo mor bell i ffwrdd. Chybod, mae Duw yn defnyddio yn y Beibl, chi sy'n gyfarwydd ar Beibl, yr uchelfannau, yn tydi, fe rhyw fath o visual aid i pobl yr hen eglwys, ynddo? Be dwi'n golygu gan hyn? Wel, does dim damwen fod Duw yn dod i lawr i'r proffwydi a'r copaon. Yn cofio? Elias, Moses. Hyd yn oed yn gynharach yn Genesis 2, ni'n cael y delwedd yma, dychmygwch yn eich feddwl nawr, mae Afa a Duw yn cerdded, maen nhw ar yr un lefel fel petai. Dwi fod yn ofalus fan hyn nawr, ond mae'r adnod yn dweud, yr oedd afon yn llifo allan o Eden i ddyfrhau yr ardd, mae'n dod i lawr, ynddo? Ac oddi yno roedd yna ymrannu'n bedair. Mae Duw chi'n gweld yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. A dyn ni'n cofio nôl i'r adeg pan oedd Adda yn cerdded gyda'r Duw, sanctaidd. Ond trychineb mwyaf. Dyn ni ddim yn cerdded gyda Duw mwy. Yn naturiol. Mae'r cwymp, yn rhywbeth cosmic, tragic. A mae ef ymhell nawr i'w chlaw o bobl yn y cwm fel petai. Grandwch i Letham. These events indicate that God's place is far above ours, mae'n iawn. That to worship and commune with him, we are to ascend beyond our own sphere. Mae'n teimlo'n amosib fel aderyn. Elevated by the mighty hands of God. Mae'n ei pellter oddi wrth ni yn y cwm a Duw ar y copa, ynddo? Pam? Pechod. Ddim yn gair walk iawn, pechod. Maen nhw'n dweud fod Cees Dam eisiau banio'r gair. Pob bendith iddo, trio hynny. Pechod sy'n dod rhwng ni ac ein Duw. Does dim gobeth ynddo ni yn hynna'n i allu ddringo. Mae jyst fel y gaid yna'n dweud i'r dringwr yna yn Tibet. Wel, dyn perffaith. A waith i ti troi dy hi mewn i aderyn. Mae'n amhosibl, ond, diolch byth am ond y Beibl, ynddo? Stori mawr y Beibl yw sut mae Duw, na Duw, yn aros ar y copaon. Yn ail, sylwch ar y cri. Mae'n hadnod ni'n sôn am Dduw yndi sy'n clywed. Edrychwch ar y geiriau, gweld, clywed, dod i lawr. Mae hwn yn berson go iawn.
Nid rhyw ddiw pell allan o cerrig neu ffug, na. Mae hwn yn ddiw go iawn. Mae'n clywed i bobl, mae'n gweld i bobl. Mae ganddo ni'r device anhygol yma adre, baby monitor. Fi gweld eich pennau chi'n gyfarwydd. Mae Seth yn crio, a mae'r golau bach yn dechrau. Fi'n gweld Marawn yn gwenu, mae'n gwybod beth fi'n siarad am. Mae'r golau yn dechrau ar y gwyrdd. Fflach. Mae Seth yn drist, a mae'n dechrau mynd yn felyn. A chi'n gweld Ienna yn dechrau... Mae'n mynd yn... Mae'n awydd iddi fynd ati phlentyn. A wedyn mae'n mynd yn goch. Mae'r front room y mans yn troi mewn i red alert submarine. Mae'n fflacio trwy'r ffenest. A mae rai o'n i'n mynd lan y grisiau i weld Seth. A mae'n ddioddau, ni moyn fod yn agos i fe. Mae Duw yn clywed cri. Roedd stori Israel a petai di gorffen yn doedd, os chi'n meddwl am, maen nhw'n bell o'r gwlad, cael ei addo i nhw. Mae Duw ddim yna, maen nhw'n gweithio bob dydd, a maen nhw'n gweithio ar yr eilunod, a maen nhw'n gofod neud pethau ofnadwy, ble wyt ti Duw, maen nhw'n crio i Dduw. Sylwch ar y geiriau, y rwyf wedi clywed eich gwaedd, roedd y diwedd wedi dod. Ond chyfo beth, ffrindiau, mae'n Duw ni yn gweithio ar ôl y diwedd. Mae hwnna'n newyddion da, chyfod. Edrychwch o gwmpas. Chi'n teimlo bod y diwedd? Os gobaith i'r eglwys, mae Duw yn dwlu gweithio ar ôl y diwedd. Ffrindiau, ydych chi'n flinedig heno? Di marwolaeth yn ofni chi heno? Ydych stori chi yn teimlo fe wedi dod i ben? Chi wedi gwneud pethau falle? Ydy holl pechodd chi wedi gwneud, yr eogrwydd na sydd fel sgerbydau yn eich atig, ydy nhw fel y cydwyni yna, oedd yn yr Awst yn cadw'r bobl dan ormes? Ydych chi'n styc ar lawr y cwm? Mae'n llawer gwaith na hynny, chi'n gweld, oherwydd gan natur rwyf dan gydwyni tywyllwch. A does dim gobeith dwi ddim yn gallu gwneud rhyw Harry Houdini a byrstio allan o fy natur, chi'n gweld. Dyna'r peth mwyaf trist am ein cymdeithas o gwmpas ni, yn enwedig yng Nghymru. Y Cymru sydd wedi gwybod gymaint. Maen nhw ddim yn sylweddoli fod nhw dan cydwyni. Chi'n cofio Christmas Carol? Chi wedi gweld Christmas Carol, y ffilm? Dwi'n yn sôn am y Muppets nawr. Mae'r Muppets ddim yn sôn am hwn. Chi'n cofio pan mae Marley yn cymryd Ebenezer Scrooge i'r ffenest? Chi'n gwybod beth sy'n dod i chi? A mae'n edrych tu allan y ffenest, a mae'r dynion yma wedi cael ei rhwymo gyda cydwyni. A chi'n cofio be mae Marley yn dweud wrth Ebenezer Scrooge? These chains they forged in life. Ond y gwirionedd yw, ffrindiau, mae'r chains yma yn dod gyda ni wrth i ni cael ein eni. Dyna yw fy natur. A chi'n cofio, maen nhw'n crio, maen nhw'n sgrechian, maen nhw'n llychio arian ar y menyw bach ar y Cornel Street. Does dim gobeith. Mae'n rhy hwyr. Mae'r Beibl yn dweud fod marwolaeth o'n blaenau. Ni'n gwybod fod hwnna'n wir. Does dim angen i fi ddweud hwnna wrthoch chi. Chi wedi profi marwolaeth eto ac eto. Ond mae'r Beibl hefyd yn dweud fod barn yn dilyn marwolaeth. Mae'r Beibl hefyd yn dweud fydd crio pryd hynny a difaru, a bydden ni yn fradwr os o'n i ddim yn dweud hynny heno yma. Bydden ni yn wael os o'n i ddim yn atgoffa chi unwaith eto fod yna barn yn dod, chybod. Mae Duw yn clywed ddo, os dyn ni'n crio heddiw. Rwyf wedi gweld adfyd fy mhobol yn yr Awst a chlywed ei gwaedd.
Nid adnod hanesyddol yw hwn yn unig, ffrindiau. Mae Duw yn dweud yr un geiriau i chi heddiw, i ti heddiw. Mae'n dweud hyn i chi, i ti, yr wyf wedi gweld y adfyd. Fy mhobol yng Nghymru, a chlywed ei gwaedd o achos ei meistri gwaith agwn am ei doluriau. Mae hwnna'n rymus yndi. Chi'n cofio'r emyn yn Eden cofiaf hynny byth? Chi'n cofio Eden? Bendithion gollais rif y gwlith. Syrthiodd fy nghoron wyw. Ond chi weld mae Duw yn cofio Eden hefyd. A mae'n aros. Mae'n aros. Mae'n edrych ymlaen. Cymru, mae angen i ni alw ar ein Duw eto. Chi'n gwybod, am y tro cyntaf, mae hynny'n angenrheidiol. Chi'n gwybod, mae Iesu, ddim un opsiwn yw'r Iesu. Nid un ffordd, fel bydden nhw'n dweud yn y byd. Y ffordd. Ie? Mae hwn yn dod off dy fi. Dwi'n mynd yn rhy excited. A chi Cristnogion, ydy ni wedi anghofio galw ar enw ein harglwydd? Chi'n bod, oedd y gynadledd wythnos diwetha Saesneg, reviving revivals, diwygio diwygiad. Dwi'n meddwl dyn ni angen diwygio ein crio, ein galw. Pryd oedd y tro diwetha i ti fo'n onest y Duw? Ydyn ni'n mynd o gwmpas yr Aifft, fel yr Israeliaid, yn awchu am y cucumbers a'r melons yn y tywyllwch. Cofiwch pwy ydych chi, Cristion. Beth oedd craidd bobl Israel? Beth yw Israel? Israel oedd y bobl oedd wedi ymateb i galwad Duw. Ac yn dilyn i Duw nhw. Cristion, cofia fod rhywbeth gwell na pherth, na tŵr o thân gyda ti heno. Os ti'n Cristion heno, mae'n trigo yn hynny. Efallai cyn diwygio diwygiad, mae angen i ni, Cristnogion, diwygio ein cri. Iawn? Ond yn trydydd, dyma ni'n dod nawr. Tyn ni ar y copa, mae Duw yn teimlo'n bell i ffwrdd. Mae'r cri yn dod o'r cwm, yn lawr ar fordir y Nil. Ond edrychwch ar be mae'r adnod yn dweud, yr wyf wedi dod. Diolch beth ynde. Yr wyf wedi dod i'w gwaredu o lawr eifftiaid. Yr wyf wedi dod, yn y greiddio, mewn well na hyn, yr wyf wedi dod i lawr. Y syniad yma o ddisgyniad, y patrwm trwy gydol y Beibl, ffrindiau, os fedrai ddefnyddio iaith ddynol, dydy Duw ddim yn aros ar y copa. Dydy o ddim yn disgwyl i chi troi mewn i mynyddwyr perffaith heno yma. Mae o'n dod i'n ato ni. Dyna yw patrwm ein Duw. Ni'n gweld hynny yn yr Efengil pan chi'n cofio mae Iesu. Chi'n cofio Iesu? A chymod Iesu mewn ffordd yw'r personification o ateb Duw. Chi'n cofio ar ôl i fe fwydo'r miloedd? Mae'n mynd lan i'r mynydd, yn dydy? A mae ddisgyblion ar y llong fel ni heno yma, yn y byd tywyll yma. A chi'n cofio be mae'n neud? Mae'n dod i lawr. Mae Iesu yn dod i lawr, bob tro mae'r Efengil yn cael ei pregethu. Jesus of Nazareth passes by. A mae well yn ni, achos pan dyn ni'n mynd ato fe, mae ddwylo'n lib, mae fe'n estyn pan dyn ni'n gweiddi help. Dydy Duw ddim yn newid, ni nath newid, chi'n gweld? Mae o'n dod i lawr, oherwydd dydy Duw ddim yn newid. Daeth Iesu i lawr. Duw yw'r un sy'n dod atom. Hyd yn oed pan mae'n timlo, mae ni sy'n dod ato fe. Ydy hwnna'n wych? Mae o'n galw ni. Chwa, un o'r straeon mwyaf trist yn yr ysgrythyr, dewch gyda fi nôl nawr i'r ardd na. Yr ardd gyntaf.
Dyn ni'n mynd yn anamal fel pregethwyr, os mae'n ardd bwysig. Wrth i ni trodio trwy'r gwyrddni, a mae'r tywydd tipyn bach fel maddi heno yma. Mae'r Beibl yn dweud fod e'n twilight, gyda hwyr y dydd. Mae addag edda yn cuddio yn y bushes. Dwi'n mynd cofio gair bush yn Gymraeg, sori. Perth. Fi newydd dweud yn dweud, perth sydd ar dan. Diolch. Ac ers hynny chi'n gweld, mae addag efa'n cuddio yn y perth. Ac ers hynny, dyn ni gyd wrth natur di bod yn chwarae cosmic hide and seek game. Ond sylwch pwy sy'n dod. Maen nhw'n clywed yn troedio. A dwi'n meddwl mae'n lyflu, mae'r arglwydd Dduw yn chwilio amdano nhw. Mae'n edrych trwy'r dail. Ble wyt ti? Mae'n dweud hwnna yn y Beibl, dim fi sy'n neud hwn fyny. Ble wyt ti? Ble wyt ti heno? Wyt ti'n cuddio? Adda, sylwch, mae'n chwilio am. Mae'n ble wyt ti, adda? Ti nes i adael fel fy nghynrychiolydd yn yr ardd. Yr un oedd fod yn stiward, yr un oedd yn fod i fy nghynrychioli i. Ble wyt ti, adda? A trwy'r Beibl mae Duw yn dod i lawr. Mae'n dod i lawr heno yma. Does dim esgus dy un o chi heno. Mae'r Iesu yn agosau pan mae'r gair yn cael ei agor. Yr un gair yma dod i lawr sy'n cael ei ddefnyddio yn Babel. Yr un gair gyda'r tân yn disgyn yn llyfr Chronicles pan mae'r Shekinah yn dod lawr. A'r un gair pan mae Iesu, dim yr un gair os mae'n iaith wahanol, pan mae Iesu'n dod i lawr off y mynydd. Ond y dirgelwch mwyaf hyfryd yn de, wrth i ni ddod i'r Testament newydd, yw fod y Crist, nid un o'r Crist, y Crist, yn troedio mewn i hanes ac yn dweud, yr wyf wedi dod. Peidiwch anwybyddu fe heno. Dyna pam fi ma. Dwi'n dweud i chi fod ef wedi dod. Yr wyf wedi dod. Fe yw y ffordd, y bywyd, y gwirionedd mewn byd sy'n groi cwestiwn marc mawr o flaen y pethau yna. Bywyd, cwestiwn marc, mae bywyd yn rhad, y chip i bobl. Gwirionedd, beth yw gwirionedd? Mae Crist yn dweud, dyma fi, dyma fi. Ond mae'n mwy na ni, yndi, edrychwch ar ei Beibl. Mae pawb, bydde atheist yn derbyn fod Crist wedi dod, ond sylwch be mae'n dweud yn yr adnod, yr wyf wedi dod, be mae'n dweud, yw gwaredu. Gwaredigaeth. Halleluia, ynde? Iaith achubol ydy hwn. Mae'r gair wedi clymu i enw unigryw Iesu Grist. Chi'n cofio? Dwi'n mynd i testio chi nawr beth dyn ni'n dweud adeg Nadolig bob blwyddyn. Bydd yn esgor ar fab. A gelwi ef Iesu. Pam? A mae ef a'i waredau bobl. Oddi wrth ei pechodau. Halleluia, ynde? Mae gobeth. Mae'r enw yna, Iesu, yr arglwydd Iesu, yn enw sydd wedi cael ei roi iddo oherwydd y gweithred mawr. Fe yw'r un sy'n arwain ni o'r aifft. Fe yw'r un oedd i dod i lawr, ynde? Fe yw'r un sy'n dod ato chi heno ac yn dweud fi yw'r ateb. Fi yw'r ffordd. Dwi'n hoffi Lord of the Rings, a yn y llyfr ola, mae'r brenin yn dychwelyd, yn dydi o. Chi'n gwybod enw'r brenin? Aragorn. Enw grymus, chwyr. A mae fe'n troedio i fyd y meirw. Chi'n cofio yn y ffilm, yn eitha spooky. Maen nhw'n mynd lawr, fi fel Gimli, dwi eisiau aros nôl. Ond maen nhw'n mynd i lawr y llwybr yna i fyd y meirw. A maen nhw'n dod mewn i ddinas hunllefus sydd wedi cael ei creu gan y meirw.
A wedyn mae brenin y meirw yn dod ac yn gwynebu Aragon. A fel arfer, pwy bynnag sy'n mynd mewn i'r dinas sy'n llefus, dydyn nhw ddim yn dod allan. A mae'r brenin y meirw yn mynd am Aragon gyda'i cleddyf. A mae cleddyf y brenin yn stopio fe. Andwryw. Dwi'n gwybod enw'r cleddyf. Ond chi'n gweld, be mae Aragon yn dweud wrth y brenin, fi yw Aragon, basically. Mae'r cleddyf yma yn profi pwy ydw i. Yr dyn sydd medru gafel ar y cleddyf yna sydd yn frenin. Beth yw pwynt hwnna? Wel, mae'r gwirionedd llawer mwy rymus yn tydi ffrindiau. Mae Iesu'n byw y bywyd perffaith ar ôl dod i lawr. Fe yw'r brenin. Y brenin mawr. Mae Iesu'n byw y bywyd perffaith. Y bywyd, gallen ni byth erioed i byw, mae ei ddwylo'n lan. Mae ei galon yn pyr. Mae'n dod i lawr ac mae'n neud lots mwy na Aragon, mae'n dioddef yn dydi o. Yn anhebyg i Aragon, mae'r brenin mawr yn marw yn lle fi, lle ti, lle chi. Maen nhw'n codi fe i fyny. Chi di bod fyna'n ddiweddar i Calfar, ia? Maen nhw'n codi fe rhwng y nefoedd, y copa, a'r cwm. A mae Iesu rhwng y ddwy blaid. Trigolion y cwm o gwmpas y croes. Ydych chi di bod yna'n ddiweddar? Maen nhw'n gwmpas y croes, a mae Duw yn troi gefn i ffwrdd o'i fab. Mae Iesu mawr yn gweudu, peidiwch anghofio'r gwaed, mae Iesu mawr yn hongian. Until it was accomplished, his dying breath, fi'n gwybod hwn yn Saesneg, hath brought me life. I know that it is gorffenwyd. Right? Gras a chariad. Dyna yw'r, hyfryd yn da, megis dylif yn ymdywall yma ynghyd. A chyfiawnder, dyma'r amhosibl. A chyfiawnder, pyr a heddwch yn cysanu eog fyd. Mae hwn yn mystery yn de. Llu Duw yn bwrw arno fe, yr un oedd yn heiddi dim byd. A mae o'n talu'r dyled ni fedra i byth talu. Mae fo'n dringo fel petai ac yn cymryd llyd y tad. Ac eto dyma cariad Duw yn weledol yn ein plith ni. Y groes. Y groes. Yn lle fi, in my place condemned he stood. Chweld? Dy waredwr. A maen nhw'n rhoi yn y ddear yn tydyn nhw. Maen nhw'n claddu mae o'n marw, mae'n mynd i lawr. Yn is na ni fel petai. Wel, yr un yn y ddear. A dyn ni nôl yn yr ardd eto. Chi'n cofio'r trydydd diwrnod? Mae Iesu yn carlamu fel petai, allan o farwolaeth, allan o tywyllwch. A chi'n cofio yn Eden? Mae yna 2 ardd yn y Beibl, yn does? Eden. A dwi'n gwybod mae Steffan yn pregethu ar ardd arall, fe mae'r 3 gardd. Chi'n cofio, roedd rhaid i Adda gadael yr ardd yn doedd? Chi'n cofio, oedd e'n edrych nôl, beth oedd e'n gweld? Y ceriwbiaid yn gyda'r tân yn dweud, no way, Jose, no way, boio. Ti ddim yn dod nôl gyda dy bechod. Y fflamiau. A dwi'n dychmygu'r ddau yn gadael yr ardd ac yn edrych nôl ac yn wylo, yn crio. Yn yr ardd cyntaf, oedd rhaid i Adda gadael. Paradise lost, y ffordd ar gau. It was made by those who were dead, and the way is shut. Ond ar Galfaria, be ddigwyddodd wrth i Iesu, yr adda diwethaf, a nadlu'r anadl ola, rhwy gorllen. Rhwy gorllen. Mae'r ceriwbiaid wedi cael ei addurno a llunio ar y llen yn dod i lawr. A pan mae Iesu'n troedio allan o'r ddear, mae'r angylion yn eistedd lawr.
A maen nhw'n hapus, dwi'n meddwl. A maen nhw'n dweud wrth Mair, pam wyt ti'n wylo? Pam i chi'n wylo? Dyn ni di ennill. Dyn ni di ennill. Mae'r angylion yn eistedd lawr. Mae'r ffordd ar agor nawr i'r nefoedd. Dim syndod oedd Moses ac Elias yn sgwrsio gyda Iesu ar y mynydd arall na, a o'n nhw'n sgwrsio am yr Exodus. Mae'r copa yn bwysig. Mae'r cri yn bwysig. Mae'r Crist yn angenrheidiol. Mae'r Crist yn angenrheidiol. Ac i orffen, mae canan o'n blaenau. Pryd clywch chi pregeth ar canan diwetha, nefoedd. Yr wyf wedi dod i'w gwaredu o lawr eithdiaid a'i harwain o'r wlad honno, sylwch, i wlad ffrwythlon ac eang, gwlad yn llyfeirio a llaeth a mel. Rwy'n cofio dringo lan Peak Dysbisiol ar y Pyrenees, a mae dad nawr fyna yn cofio hwn, syrthiau si. Llithro lawr. Dwi'n drwm hefyd, so oedd e'n gloi. O'n i'n llithro lawr, o'n i'n gweidi, o'n i'n llosgu, a o'n i'n stuck. Yn y cwm bach ma'r gwylod y llethyr. O'n i'n stuck. O'n trio mynd lan, o'n i'n llithro lawr. Oedd yr Isaacs yn hopeless. Isaacs Wynhughes, hopeless. A daeth dad i lawr, chael? A oedd y boi arall dy fe, nath nhw clymu raff i fi, a dyma nhw'n tynnu fi lan. Oedd angen tynnu fi lan hefyd. A o'n i'n mynd yn traed dad i fyny y copa. A chybod beth, mae Iesu yn dod atom mwyn i ni allu preswylio gyda ef am byth. Oedd y Puritaniaid arfer dweud, oedd e fel o'n i ar ei felto. A mae'n dweud i'r dilynwyr cynnar yn dydy, where I am, you may be also. Mae'r Iesu yn dod atan. Dyma yw craidd yn efoedd, ynddo? Wrth gwrs, dwi'n gwybod, mae'r awdur yn siarad am canan yn y dwyrain canol yma. Mae'n sôn am y llwythi i gyd. A mae yna rhywbeth arall yma, yn does? Chi'n cofio beth wedodd e'r boi arall ar y groes? Heddiw, fyddi di gyda fi heddiw yn yr ardd, ym Mharadwys. Yr un gair sy'n cael ei ddefnyddio am yr uchelfan oedd adda a Duw yn cerdded â'i gilydd. A mae'n dweud i'r lleidr na, i ti heno, i ti, os ti'n galw arno fe, os ti'n marw ar y ffordd adre, neu os mae rhywbeth yn digwydd yn sydyn, heddiw. Mae hwn yn sicr fydd y dyn dod adre. Mae yna mwy yma hefyd, ni'n mynd yn ddyfnach. Mae'r gair tir yn y Hebraeg yn cael ei ddefnyddio trwy'r Beibl eto ac eto ac eto. Pwysleisio mwyn i ni ddeall fod Iesu ddim dim ond yn arwain ni fod yn ei bresenoldeb, ond mae o'n arwain ni i ddeiar newydd. Dyma yw gobaith y Cristion. Dyna oedd gobaith Paul a dynion, ond nhw'n edrych ymlaen at y ddeiar newydd. Sylwch ar y geiriau, gwlad ffrwythlon, gwlad eang, rhywbeth gwell na'r dwyrain, dwi'n yn gwybod os chi wedi bod i'r dwyrain canol yn ddiweddar. Dydy o ddim i gyd yn ffrwythlon, ydy o? Mae ddim yn eang iawn chwaith. Na. Dim rhyw wlad ar dop cwmwl dwi'n siarad am nawr. Dim am ryw ethereal haze ar ôl i ni anadlu'n ola dwi'n siarad am. Na, mae'r Beibl yn glir. Ar ôl i ni groesi'r Iorddonen, fe fyddwn ni gydag ef, ond dim dyna'r diwedd. Dim dyna'r diwedd y stori. Fydd hynny'n wych, fydd hynny'n hyfryd, ond yn y diwedd, beth mae Ioan yn sôn am yw ar ôl y diwedd, diwrnod fydd ein cyrff ac yn ein heidiau ni yn dilyn ein harglwydd mewn i'r ddeiar newydd. Fyddwch chi yno? Diwrnod o ddatrys, yna gwelais nef newydd a deiar newydd. Oherwydd yr oedd yr nef cyntaf a'r ddeiar gyntaf wedi mynd heibio, ac nid oedd môr mwyach, a gwelais
Gwelais y ddinas sanctaidd, Jerusalem newydd yn disgyn o'r nef oddi wrth ddiw, wedi ei pharatoi fel priodferch. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud wele, y mae preswylfa Duw gyda ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, dyna yw'r gobeth. Byddent hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy. Bydd e well na dechrau. Mae'r pethau cyntaf wedi mynd i heibio. Dim llefain, dim galar. Fyddwch chi yno. Gofynnwch y cwestiwn heno. Fyddwch chi yno, os ti ddim yn siŵr heno. Galwch arno fe. Cymrwch e. Oedd rhywun yn dweud, be ti'n golygu pan ti'n dweud credu ynddo fe? Ymddiried ynddo fe, dal arno fe, trystio fe. Dwi'n mwyn beth mwy i ddweud. Mae Crist yn ein harwen ni a ddear newydd. Chi'n cofio'r emyn na bydd myrdd o'r yfeddodau? A'r doriad bore'r wawr. Pan ddelo plant y tonau. Yn iach. Chi'n edrych mlaen am ni? Dwi wedi troi'n 31 nawr a fi barod yn clicio. Oll yn ei gynnu gwynion ac ar ei newydd wedd yn debyg i ddeu harglwydd, yn dod i'r lan, fel ef, o'r bedd. Fyddwch chi yno. Please, dewch. Please. Dyna pam dwi yma. I orffen yr unig ffordd. Hoffwn orffen nawr gyda llun o Narnia. Ni wedi cael Lord of the Rings, felly ni ddod â C.S. Lewis nôl. Chyfawr, drian. Mae C.S. Lewis yn cael ei mensio le unwaith mewn cynhadledd Cristnogol. Dyma fe'n dod. A chi'n cofio pan mae Jill Poe yn dod i Narnia? Dim rhaid os chi wedi darllen, mae'r ferch yma'n dod i'r gwlad tu hwnt i'r wardrobe. A yn silver chair, mae'n mor sychedig. Chi'n cofio? Fel fi nawr. A mae mor sychedig, a mae jyst yn marw eisiau yfed. Mae jyst yn marw eisiau diod. A mae'n gweld afon hyfryd yn llifo. A mae'n wyrdd. Gret. Halleluia, mae'n dweud. Falle mae ddim yn dweud halleluia. Ond mae yna llew ar lan yr afon. Mae'n dweud wrthi, mae llew yn siarad, anhygoel. Os wyt ti'n sychedig, tyrd ag yfed. Os wyt ti'n sychedig, tyrd ag yfed. Na, mae'n iawn. A bydden ni wedi dweud yr un peth os yna llew fyna. Na, mae'n iawn. Ond os wyt ti'n sychedig, wneud i farw os nad wyt ti'n yfed. Na, mae'n iawn. Na i ffeindio afon arall, diolch. Na i ffeindio afon arall. A mae'r llew aslan yn edrych arni'n drist. Ac yn ochneidio, Jill. Dys dim afon arall. Dys dim afon arall. Felly mae'r ferch yn agosau. Mae'n crynu, mae'n nerfus o'r llew, a mae'n dod ger bron yr afon, a mae jyst yn yfed. Ffrindiau, dim ond Iesu medrych achub chi heno. Does dim crefydd arall, does dim afon arall yn gallu torri syched na. Does dim Iesu arall yn gallu arwen chi drost marwolaeth. Mae Iesu wedi dod, yr wyf wedi dod. Mae'n cynnig maddeuant, glanhad. Dywedwch sori, dywedwch diolch. Dyna beth yw Cristion yn y diwedd, de? Rwy'n sydd dweud sori, rwy'n sydd dweud diolch. Dewch fel yr ydych chi. A dilynwch ef, nes i chi cyrraedd. Y brodurion go iawn, draw dros y don, y mai brodurion. A dwi'n gobeithio gweld chi gyd yna. Yn enw Iesu Grist, ein gwaredwr mawr. Amen. Gadewch chi fi weddio, arglwydd diolch i ti am newydd da, fod yna copa, fod yna cri, fod ein Crist ni'n angenrheidiol
a fod yna canan o'n blaen hynny, o arglwydd os fod rhywun yn estron i ti heno, ysgwa nhw, gan nhw deimlo rhyw awel o galfaru a fryn, yn enw Iesu. Amen. Gadewch i ni orffen ein amser gan gilydd gan ganu, dyn ni'n mynd i canu hwn yn yr hith, felly o'n i eisiau canu o fan hyn. Arglwydd arwain trwy'r anialwch, fi bererin gwael ei wedd, nad oes ynof nerth na bywyd, fel yn gorwedd yn y bedd, holl a lluol ydy'r un am cwyd i'r lan. Gadewch i ni ganu. diolch i ti
yr holl alluog ddiw am yr efengil sanctaidd. Halleluia, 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 amen. Diolch am y frwydr a'r galfaria, ond diolch nes ti ennill, diolch nes ti curo, ti ges dangau, ti ges uffern, ti ges Satan, dan dy droed, o arglwydd, diolch i ti am yr efengil, y newyddion da fod Iesu Grist wedi dod i lawr, wedi dod i'n plith, a mae o'n galw unwaith eto heno, tyrd ata fi, tyrd ata fi. A nawr bydde di ras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad y tad, a chymdeithas yr ysbryd glân, o gyda chi o hyd nawr nes am oes oesoedd. Amen.